Morning teenage. Lelo tupite ku China. Tinapita kosokali ku China, mukuiziwa bwino China, imene amaitchula kuti factory ya dziko lapansi. Chifukwa zinthu zambiri zimapangidwa ku China. Maiko ambiri olo anthu amakhala kumanena kuti yayi olo pakhale kuti zovala zina zimaoneka ngati kuti yayi izi za UK, izi za China, zonse zimakhala ndi zikuchokera ku China 3/4. Ndi amadziwa kuphunzitsa anthu awo kugwira ntchito zamanja kuyambira ali ang'ono ndo dalirika dziko lonse. Ndiye tatengani madzi ticheze. Nkhani yathu ikutitenga mchaka cha 2016. Mchaka cha 2016 ku neighborhood ina yake complex ya maflat ya manyumba ena yake munthu anaona chinthu chooneka ngati chidole chachikulu, amaona ngati chidole chitagona pambali poteropo. Nde ataona anapsa mtima kuti anthu ayambaso tayiraso zinyalala. Nda anapita pafupi kuti akaone, anadabwa kunena kuti sichinali chidole, anali munthu. Magazi atayenderera pambali pake posepo. Anayimba foni ku polisi, anabwera polisi anachita cheki, anapeza kuti anali mayi uyu dzina lake Zhao. Zhao anali nesi, amakhala kumene koko complex imene yoyo ndi mamuna wake ndi mwana wake komanso amakhala apongozi ake. Apongozi ake a Zhao dzina lawo linali Zhang. Nde maina omwe awo amene akuyendera wina Zhao wina Zhang zitivuta. Nde apongoziwo tidzingo ati apongozi. Apongozi background yawo anabadwa kubanja losauka, koma chifukwa choti anabadwa mtsikana. Ku China sometimes malinga ndi tradition yawo kubereka mtsikana amakunyozetsa, amakunyazitsa. Amafuna mwana wa mmuna onena kuti adzakhale kugwira ntchito, azichita provide. Nde atabereka mwana wamkazi anampangisa adoption, anampitisa kuti akachitidwa adopt chifukwa choti sanankonde. Nde makolo amene anamuchita adopt yo amankonda, iwo analonera kuti samatha kubereka paokha. Nde ankankonda kwambiri Zangiyo tamuchulaso dzina. Amamulera bwinobwino mpaka nakukula. Ku skulu anali mwana osasangalala ayayi. Mankhala basi munthu uja kuti mangoyambana ndi anthu opanda mtendere, opanda chimwemwe. Koma iye atafika ijina yake anampezera kantchito zabwinobwino. Kenako anakumana ndi mamuna atakula pang'ono. Mamuna wake ndi uyu dzina lake Jiali. Anali pa ntchito yabwino nde amakhala bwinobwino. Iye anazabereka mwana wa mmuna. Atangobereka mwana uja iye anachita decide kuti asiye ntchito kuti azigwira ndi uye kauja. Nde amagwira ku factory mpaka na kuyamba kumapangidwa ti ma promotion kumeneko. Nde tindalama titamba kubwera awuwo anapeza kuti anayamba kupanga chiti akuyenda. Zanga atazindikira kunena kuti mamuna wake akuyenda, anapsa mtima koma anaona kuti asathetse ukwati, asathetse banja chifukwa malinga ndi chikhalidwe chawo ndizovuta kwambiri kupeza banja ku China kwa munthu wamkazi osati munthu wamuna. Population yawo khangati azimayi ndi ochuluka kwambiri. Nde mtsikana akafika ijina yake let's say above 29 amachula kuti ma leftover women. Nde ukangofika kuti ndiwe leftover kuti uzapeze banja zimakhala zovuta. Upeza banja nthawi zambiri kumatheka ukakhala kuti mtsikana akadali ma early 20s muja kapena kumapeto kwa matini uku ma 19. Nde amaopa zimenezo kunena kuti akathesa banja mwina silitaniso silizapezekaso. Nde anangopanga zoti okay tikhalabe pa banja koma amakhala separate, samakhalira pamodzi ngakhale analibe kuti akutchedwa bemisizi. Nde after pamenepo moyo wake wonse unakhala okudza mwana wake. Zija zoti my son my everything izi. Chikondi chake chose china chilichonse anayika mwa mwana wake. Mwana wanga amankonda, amamusamala koma amamunong'oneza zoyipa za abambo ake. Samafuna kuti mwana uja azakonda abambo ake, samafuna kuti mwana uja azikhala ndi communication ina iliyonse ndi bambo ake. Mwana akangokumana ndi bambo ake amayambana naye, kuti ayankhulane nawo amayambana naye, koma anali bambo ake basi kuti amapangisa zinthu kuti zikhale zovuta kwambiri mayiyo. Nde atamaliza skulu mwana wawoyo nyamata dzina yake anali Wudong. Machazi mayi yake anali ovuta, anali mwana wabwino olimbikira ntchito yake yomwe amagwira, basi omvera wachikondi, basi nyamata wabwino kwambiri. Nde amayi yake anamuthandiza, amayi ndi abambo ake omwe anamuthandiza kuti agule ka flat kamene anali nakoko njolinga choti ampezere mkazi akwatire. Nde amayi yake anali pakalikiliki kufunsa anzawo, funa timpezere mkazi.
koma azaulo akachita suggest kapena sikana wakuti iyayi amene sandisangalasa mwakuti amene sandisangalasa mwakuti koma mosakhalisa yekha anapeza kuti anakumana ndi Zhao Yang amene anali nesi ndi anali eji imodzi anakondana kwa basi ndi Zhaoyo kachibwenzi kuyamba pamene paja iye uchakuona mkazi ofatsa ozichepesa olimbikira chani ali ndi mkwatire mtsikanayo koma sizinatenge nthawi amayi aja atangoziwa apongoziwo zinawayipira koopsa anayesera umundumu kukwiya kutani kunena kuti mkazi amene umusiyo sankwatire mkazi amene koma Wudong analimbikira kuti ayi mkazi ndamukonda ndipo ndinkwatira kupeza kuti anakankumanisa ndi abambo ake sonkunkonda kwambiri kuti atsikana wabwino kwambiri nde anapeza kuti Wudong ananena kuti andinkwatira mkazi amene ndakondana naye ndi uyu ndi anankwatira nkumakhala naye kunyumba kuti nde after ukwati apongozi anakwiya koopsa apongozi aziyangi analibe chimwemwe kuti basi no attention Wudong uja awamba kuyang'anira mkazi wake akunkonda mkazi wake ndi amakondadi amankonda usati masewera ndi amayi aja amayesesa kuti azisokoneza azitani sizimagwira anthu kumakhala kumene kuja Wudong ndi mkazi wake Zhao tsiku ina anangona amayi aja atulukira ndi katundu wawo iwo aja zikukhala bwanji kuzapeza kuti amayi aja asamuka agulisa zinthu zawo zonse katundu kunyumba nkusamuka mnyumba mwawo kuti tizikhala kutiko ndizikhala kunoko anthu nanga akanatana nango avomera kuti ochabwino nde kukhala kwake tusendi mpungwe wakeyo mavuto okhaokha mnyumba ndi amamudonyola kandi ngati kumunyodola mpongozi wawoyo basi ungomusowesa mtendere kuti basi asamakhale munthu achimwemwe anapeza kuti ali ndi mimba anabereka mwana wamuna nthawi imeneyoyo amayiwo nkumala ine ndili pano kuthandiza kulera mwana amathandiza kulera mwanayo nde Zhao amanyamuka kumapita kutiko kuntchito anayamba kumagwira manaiti akapita kunaiti kuja amapezeka kuti amayi aja apongozi aja kuti kulera mwana kufika point yoma kagona kuchipinda kwa mwana wawo ndi mpongozi wawo muzina kuti ayi ndikuzalera mwana mpamene anachita find out kuti amafika pogona mpabedi pake pomwepo usiku akuti ayi kuti mwana akadzuka usiku ndisamachita kuvutika kuchoka chipinda china ndikhala pompa basi magona chipinda momwemo mwana wawo wagona Wudong ali pabedi basi wobwera zagona pambalipo iye uja anauza amayi ake makolo ake nayeso Zhao makolo ake anavuza kuti no makolo ake anayindika influence anamuthandiza kupita ku ntchito kwake za kucheni kuchipatala nkupeza kuti anasintha ma shift kuti azigwira masana asiye kugwira usiku basi kubwerera ano kuti no asiye amayi aja asamapezeka kuchipinda kwake koma amangofikira ngotsegula kuchipinda kucha kulowa osagogoda achani zachipongwe zokhazo osakhala bwino ndi ataona unena kuti uyu wabwerera usiku akumakhala ku nyumba zinayipira kwa basi mwana wawo akangomaliza ntchito Wudong amangochoka ntchito straight ku nyumba panalibenso zoti walowera uku watani straight ku nyumba kukathandiza ulera mwana olapo masiku ena antenge mkazi wake tiye kuti kadye ku restaurant tiye kubasa angulire zinthu zabwino basi amankonda mkazi wake ndeko atero zimayipira koopsa kuti chikondi chimenecho chakonera kupatsa ineyo ndamulera ndi mwana wanga tsiku lina Zhao anadwala nde sanapite ntchito anali kuchipinda amagona amayi aja samadziwa kunena kuti Zhao ali ku nyumba kunapeza kuti kunabwera amuna awo akale aja bambo ake a Wudong amati akuzaona mdzukulu wawo nde anangomva anthu ayamba kukangana panja kukangana nkuzapezeka kuti bambo ake a Wudong aja anazapeza kuti anena ayankhula unena kuti iwe nkona anthu amakukayikira iwe kunena kuti unapha amayi ako anthu aja nkumalongozana pamenepo nde zinampangisa mantha kwambiri Zhao atamva kuti ati anapha amake nde anapezeka kuti anakauza makolo ake Zhao uja makolo ake nkufufuza kuti nkhani imene nde iti nde anapeza kuti makolo aja amene anampanga adopt ziyangi apo anapanga adopt apongoziwo abambo anamwalira anatsala ndi amayi okha nde pamene anali pabanja ndi mamuna wakeyo mene mamuna uja amayamba kupanga chiti amayi ake anatsala akaziwo ndoti anali akudwala ndiye amatenga ngati kuti chipsinjo anali akukhala ku nyumba kwa iyeyo nde kuti aze alera atani amamutopesa kwa basi ndi anaona kuti ndi chipsinjo pa moyo wake anapezeka kuti anapezera kanyumba ka flat kumachitira rent nkumakaona kumakasamalira ku ka flatiko koma ataona kuti akukhala ngati chipsinjo kwambiri ati kukhala ngati iyeyo ndi mphekesero kuti anapanga overdose anamwalira atangomwalira nthawi yomweyo anakapempha kuti achitidwe cremate kuti awaotche basi anangotenga phulusa lukataya koma osauza abale awo amayi aja
ndi abale awo mena amazachita find out inayi nkhani ati yayikulu kalero anayiyamba napo anatani iwo kumathawa koma panalibe umboni nangasi anawo chanaliphulusa panalibe kuti akanayesa kuti aone ngati anawatanidi ngati anawapha kuti ngati anawapanga poison ndeyo inali mphekesera chabe iyo nena kuti sina chitidwe proof. Atatero makolo ake a Zhao anamuzoti ngati mayiyo ali otero ndi woopsa kwambiri usamuke kapena umuchite divorce chifukwa apongoziwo anafika popita kuntchito kwake kukapempha kuti ambwezerese pa night shift chimene chinawoopsa ndi anthu omwe amagwira nawo ntchito. Makolo a Zhao anati nangasiwa akusamukirani nyumba ife tikuthandizani kuti mupeze nyumba mwasamukire mwasire nyumbayo azikhala mmene mutione kuti anamizira chani nana wapezera di nyumba ndi nkuzapezeka kuti apongozi aja nkudzamva nena kuti akuti mwana wawoyo ndi mpongozi wawo ndi mwana akusamuka akukhala pawokha iwo wakhoza kutenga nyumbayo azitani azikhala mmenemo ndi mkwiyo uja ndi chidani chija chinakulira pamenepo ndi anapezeka kuti amayi aja amati akapita kupaki kukacheza ndi anzawo amakondo mayankhula kumauza anzawo aja umangokhalira kumunena mpongozi wawo kuti ineyo siku lina uyuyu ndizamupha akundilanda mwana wanga ndizamupha ndi anthu amauza kuti inu anthu pachipongozi amatha kusagwirizana sinkhani yoti muzichita kuyankhulira udyo choncho koma amayankhula mawu amenewo ndi tsiku lina akuyankhula nkuzanena zomwezo kuti siku lina ndizamupha anapeza kuti pamadusa munthu wina wake dzina lake Zhao uja anaamva koyamba anazamva so siku lina kenako anauza kuti kodi muli serious zofuna kumuphazo ndilibe ndrama ngati mungandilipire ndikhoza kupherani munthuyu iwo tikambirane pambali nkupeza kuti anagwirizanadi ndi Zhao uja anagwirizana pa mtengo wa $24,000 kuti amuphe Zhao ndi amayiwo apongoziwo amafuna kuti zichitike mwa ngati ngozi analipira deposit $8,000 poyamba apongoziwo amazengereza za kumupha Zhao chifukwa choti amati samapeza njira yabwino yoti ingaoneke ya ngozi ndi anapeza kuti siku lina anangoona zithunzi pa social media kunena kuti Zhao ndi udongo ndi chidzukulu achokapo anapita ku mzinda wina kukasangalala koma anapita ndi abambo ake avudongo ndi anakwiya koopsa kuti wangatengani kumaoneka osangalala kumene koko kuchita kubeba opanda ineyo ndi mkwiyo wawo unakula kwambiri anamuimbira foni Zhao uja kunena kuti basi nthawi yakwana umuphe sangasanga ndi pamene next day anthu aja abwerera Zhao akukonzeka kuti azipita kuntchito atatuluka panja pamene anatani anangomugwira dzanja nkumukokera pakakona ndikuyamba kumubaya mpeni anamubaya mpeni kambirimbiri ati kuti aonesese kuti wafadi anangombayabaya nkuthawa ndi akuthawa anthu ena anamutani anthu anamuona ndi apolisi mene anabwera nkuzampeza pamene popo mene anayimba foni ogwira ntchito ku apartment ipo kuti taona munthu waphedwa ataona kuti ndi Zhao uja atafunsa anthu ananena kuti taona munthu koma munthu amene tamuona akuthawayo tinamuona akuyankhulana ndi apongozi achewo aziyang Nkhani ndi apolisi sizinavute anakufika kuatenga aziyang aja apongoziwo titi ndi udongo yemwe kukachita question ndi chifukwa chonoti anthu ambiri ananena kuti munthu uyu tamuona akuthawa koma munthu uyu ali linked to ndani ali linked to apongoziwo tinamuonapo kupaki amayankhulana nawo ndi abasi tumpamene sizinatengeso nthawi anapeza anamugwira mzinda wina anachidwa identify anamugwira msangasanga apongoziwonso anachita confess kuti chabwino ndamutanidi ndi ineyo ameneyo amandibera family yanga amandilanda china chilichonse chomwe ndimachikonda mwana wanga wapamtima zoyankhula zake zopanda pake zokhazokha ndi malinga ndi malamulo aku China amayi anachitidwa sentence to death mwana wawo anakana kuayang'anaso from the day anazindikira kuti ndi iwowo akonza kuphedwa kwa mkazi wake samayang'ana nkhope if anything anaasumira kuti ampange compensate chifukwa chomphera mkazi wake ndi mayi wa mwana wake ndi anapangadi fine kuti alipire inali 300,000 mu currency yawoyo imene inali equivalent to kukhala ngati inali chama $30,000 koma anakana kuayang'anaso nkhope mayi ake anadana nawo kuyambira pompo kufikira tsiku lomwe amayi ake anapezeka kuti ananyongedwa chifukwa chakumupha mpongozi wawo. Nkhani nayisankha dala iyi chifukwa choti imachita kukhala ngati pandemic itu azipongozi akeso nthawi zambiri amakhala akazi azimayi oti abereka ana amuna kusowesa anthu mtendere mwanayo
akula akakula akwatira musiyena ankonde mkazi wake, asiyena akhale moyo wawo mnyumba mwawo umene iwo akuyenera kukhalira opanda interference, kusokoneza, kusowesa mtendere, kuzunguza mkazi. Zimakhala zoyipa kwambiri and it's not fair. Musiyeni mwana wa anzanu anjoye banja opanda inuyo kusokonezapo. Ngati ali ma mistake kaapanga ma mistake yawo aphunzira azipitirira. Makolo azimayi amafuna ana awo akazi akwatibwe ndipo akakondedwe ndi mamuna. Akuyiwala unena kuti mamuna winayo nchimozimozi ndi mamuna amene ali mwana wawo, kuti nayenso akakondenso mwana wa ena. Azimayi tikanaphunzira amene azimayi amene anabereka ana amuna. Ana amunawo akakula asiyeni akakonde akazi awo opanda kuwasowesa mtendere. Zikomo kwambiri.